zueiz duqv oc. Ninh lorz dorngx mbuo ganh lengc nyei, mbuo zoqc nyei, mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Zorqv yie yietc zungv maaih deix yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung mbuo se gorngv baengh orn ndorm, mv baac maaih deix yiem Janx-Taiv fai Janx-Zei deic-bung fai Janx-Lauv nor benx ninh mbuo nziex hmuangx deix hitv oc. Baengh orn muonz bun ninh mbuo mv haaix, mv baac mbuo jiez sin daaih oc. Mbuo yiem naaiv nyei caux yiem biauv nyei oc, meih mbuo yiem biauv nyei jiez sin daaih souv jienv mbuo buoqc zaangc ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Bieqc norm hlaax 12 hlaax oc, mbuo oix laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv lengc jeiv nyei, Tin-Hungh nyei qaqv oc. Ninh nyei en se ninh njiec daaih bun mbuo baamh gen nyei hnamv daic weic mbuo oc. Ninh nyei qaqv hingh jiex Saadaan bun mbuo haih nduov duqv nzuonx caux mbuo Ziouv Tin-Hungh oc. Bun mbuo juangc jienv baamh deic nzung oc. Yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei en, yietc liuz yie oix baaux, yie oix baaux, yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei en, yietc liuz yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei en. Yie nzuih baengc zunv Ziouv nyei mengh, Ziouv ziepc zuoqv nyei, Ziouv ziepc zuoqv nyei. Yie nzuih baengc zunv Ziouv nyei mengh, Ziouv maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, yietc liuz dongh yiem. Yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv, yietc liuz yie oix baaux, yie oix baaux, yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv, yietc liuz yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv. Yie nzuih baengc oc, yie nzuih baengc zunv Ziouv nyei mengh, Ziouv ziepc zuoqv nyei, Ziouv ziepc zuoqv nyei. Yie nzuih baengc zunv Ziouv nyei mengh, Ziouv maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, yietc liuz dongh yiem. Yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei qaqv, yietc liuz yie oix baaux, yie oix baaux, yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei qaqv, yietc liuz yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei qaqv. Yie nzuih baengc, yie nzuih baengc zunv Ziouv nyei mengh, Ziouv ziepc zuoqv nyei, Ziouv ziepc zuoqv nyei. Yie nzuih baengc zunv Ziouv nyei mengh, Ziouv maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, yietc liuz dongh yiem. Yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei en, yietc liuz yie oix baaux, yie oix baaux, yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei en, yietc liuz yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei en. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en, laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv oc. Tin-Hungh nyei qaqv bun mbuo norm ziangh hoc mbuo yipv m'zing mbuo daux gaux koi mbuo leiz-baaix oc, mbuo ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Meih hnamv yie mbuo, meih en za'gengh hlo haic, meih nyei qaqv hingh jiex Saadaan, bun yie mbuo haih nzuonx taux Ziouv Tin-Hungh. Ziouv, ih ndorm yie mbuo oix laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, taux Tin-Hungh en, Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei qaqv. Ziouv aac, norm ziangh hoc yie mbuo koi leiz-baaix oix buoqc zaangc ceng Ziouv Tin-Hungh. Dangh yie mbuo koi yie mbuo hnyouv, koi yie mbuo norm, Ziouv aac, tov Singx Lingh dorh jienv yie mbuo sienx muangx Ziouv nyei waac njaaux yie mbuo. Ziouv aac, dorh ziec Ziouv oc. Daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo jangx taux wuov, mv diuh nzung mbuo jangx taux wuov guaix gorqv fin-saeng oc, Janx-Meiv-Gaav waac gorngv wise man. Ninh mingh lorz wuov, mangc jienv hleix mingh oc, mingh lorz Ziouv Yesu, ninh cuotv seix nyei dorngx wuov. Yie mbuo jangx norm ziangh hoc bieqc 12 hlaax naaiv, mbuo jangx taux lorz fongc horc hnangv dangh mbuo mangc nzung nyei waac lorz fongc horc nyei ga'naaiv oc, ziec bun mbuo Ziouv Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc horpc zuqc hnangv nor nyei oc. Yie mbuo dongh dongh daaih nyei fin-saeng, zuotc jauv zinh jangx jiex wuov norm leiz, yangh baengc yangh mborqv zaangc yienc nyei jauv, yietc liuz mingh ndaangc, yietc liuz ziux njang, dorh yie mingh taux Yesu biauv. Yie dorh mu'nyorqc ndaangc fungx bun ninh, taux ninh daaih ziouc pienx ninh nyei seix, ziangh zuqc liouc nzuonx weic mienh nyei zuiz, mbuox Ziouv baaux nzung ceng ninh. Eix zoih hlang jiex nyei zoih mbuoqc horngh, muonz-muonz mingh ndaangc yienc nyei jauv, yietc liuz mingh ndaangc, yietc liuz ziux njang, dorh yie mingh taux Yesu biauv. Ninh hnangv naaiv zoux ziangx nyei ninh gorngv, benx hungh diex sai mienh ba'gi yungh, daaih mingh nangh daaih duqv maanc njang-laangc, maanc muotc nyei dorngx ziux. Eix zoih hlang jiex nyei zoih mbuoqc horngh, muonz-muonz mingh ndaangc yienc nyei jauv, yietc liuz mingh ndaangc, yietc liuz ziux njang, dorh yie mingh taux Yesu biauv. Aamen. Ceng weic Ziouv Tin-Hungh aac. Mbuo buonc souv jienv norm ziangh hoc mbuo nduov wuov, oix nduov wuov fongc horc aac, jangx jienv meih mbuo yiem biauv nyei, meih mbuo lauh deix mv duqv daaih, mbuo jangx jienv aac, mv gunv mbuo mv daaih, mbuo jangx jienv siou jienv mbuo nyei Tin-Hungh nyei fongc horc zinh aac, nzuonx daaih bun Ziouv Tin-Hungh. Mbuo jangx jienv ga'nyiec nyei oc, dangh mbuo cuotv mingh mbuo dapv wuov box oc, mbuo doix daaih naaic. Mbuo daux gaux norm ziangh hoc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo nyungc-nyungc maaih, yie mbuo duqv kuh yiem kuh nyanc, Ziouv aac. Dongh yie mbuo duqv nduov wuov yietc zungv nyei mv baac mbuo mv dungx la'kuqv Ziouv Tin-Hungh nyei gong nyei buonc nyei, Ziouv aac, bun yie mbuo norm ziangh hoc yaac a'hneiv nyei, njang-laangc nyei, buangv nzengc hnyouv fungx nzuonx bun Ziouv Tin-Hungh. Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Dor-ziec Ziouv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Zaangc Diex, yie gengh taaih meih nyei mbuox, longc nzengc lingh wuonh buoqc zaangc meih, ceng yaac fongc horc hnyouv benx ziex nyei ga'naaiv, daaih ceng meih Ziouv, yie mbuo nyei Mbuo cuotv jiex, mbuo cuotv jiex baaux, Haa^le^lu^yaa. Ceng zoih hungh nyei Hungh, mbuo cuotv jiex baaux, Haa^le^lu^yaa. Ceng zoih hungh nyei Hungh. Zaangc Diex, yie gengh taaih meih nyei mbuox. Zaangc Diex, yie gengh taaih meih nyei mbuox, longc lingh wuonh buoqc zaangc weic hnamv meih, ceng yaac fongc horc hnyouv benx ziex nyei ga'naaiv, daaih ceng meih Ziouv, jaaix haic nyei mbuox. Mbuo cuotv jiex baaux mbuo nyei oc. Mbuo cuotv jiex baaux, Haa^le^lu^yaa. Ceng zoih hungh nyei Hungh. Mbuo cuotv jiex baaux. Mbuo cuotv jiex baaux, Haa^le^lu^yaa. Ceng zoih hungh nyei Hungh. Mbuo cuotv jiex baaux, baaux nzunc aqv. Mbuo cuotv jiex baaux, Haa^le^lu^yaa. Ceng zoih hungh nyei Hungh. Mbuo cuotv jiex baaux, Haa^le^lu^yaa, ceng zoix hungh nyei Hungh nyei fai, mienh muoz-doic aac? Aamen. Mbuo souv jienv baaux nduov nqa'haav laai diuh, jangx taux meih mbuo mingh domh mienh nyei wuic wuov, mbuo jangx taux 2018 wuov, yiem Tin Deic Douh Ging-Sou da'faam zaang da'juov naaic gaax mbuo oc. Tin-Hungh naaic gaax nduov ninh mbuo i dauh oc, meih mbuo yiem haaix oc? Ninh mbuo zoux dorngc mingh, ninh mbuo nyei maengc yiem haaix oc? Ninh mbuo gamh nziex Ziouv Tin-Hungh nyei oc. Ih hnoi mv baac benx deix nduov yietc norm qangx bun mbuo naaic Yesu mienh, dongh mbuo hiuv Yesu wuov deix oc. Da'hnangv nduov ninh mbuo hiuv Yesu nyei ziangh hoc nor oc, nduov naaic gaax ninh mbuo, meih mbuo yiem haaix oc? Meih mbuo haiz guaax taux hnyouv nduov Tin-Hungh nyei gong nyei fai? Naaic mbuo question, naaic mbuo oc. Meih mbuo haiz zoux Tin-Hungh nyei gong naaic guaax taux meih mbuo nyei fai? Guaax taux ganh dauh nyei fai oc? Hnangv Yesu, Tin-Hungh guaax taux mbuo njiec baamh gen nyei fai oc? Hnangv gorngv mbuo naaic deix waac mbuo haiz mv guaax taux naaic, mbuo nziex nduov Ging-Sou mbuox mbuo wuov, mbuo lukewarm, mv jorm mv namx nyei wuov ziangh hoc wuov. Nduov Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, laauc yaangh Ging-Sou gorngv ninh oix tuiv mbuo guangc, mbuo faix fim. Mbuo zoux nyei sic, mbuo ndorm muonz zoux nyei sic, mbuo naaic gaax mbuo ganh, meih yiem haaix oc? Hnangv Tin-Hungh naaic mbuo Giduc mienh nyei oc. Mbuo juangc jienv baaux. Meih yiem haaix? Tin-Hungh heuc jienv lorz meih. Ninh hnamv haic meih, maiv oix bun meih dingx laaih. Meih hiuv nyei fai? Tin-Hungh korv-lienh hnamv meih. Meih oix bun meih dorng jauv yiem naaiv baamh gen. Oix zuqc goiv hnyouv nyiemv zuiz zoux horpc Tin-Hungh. Gorngv meih goiv hnyouv, Ziouv sung buoz aengx zipv nzuonx. Ziouv duqv njien-youh orn-lorqc haic yiem Ziouv nza'hmien. Meih namx hnyouv yaac leih go Ziouv Tin-Hungh. Taux ziangh hoc aac, jiez sin daaih nzuonx lorz Njoux Ziouv. Meih yiem haaix? Ziouv Yesu daaih njoux meih. Ninh njiec baamh gen, siec ninh jaaix haic nyei nziaamv, zuov meih nzuonx daaih, biux mengh ninh hnamv haic meih. Ninh daaih njoux meih, ndutv zuiz duqv yietc liuz maengc. Tin-Hungh nyei en oix bun meih haih duqv njoux, maiv duqv diuv jauv hingh baamh gen sienx wuonv Yesu. Guangc nzengc aapv ei, maiv yietc fai yietc laengz fu-sux Ziouv nyei, mbuo naaic joux waac mbuo ganh nor, mbuo yiem haaix norm ziangh hoc sueih yietc duqv yietc zungv. Baengh orn ndorm mienh muoz, maaih deix yiem dienx buangh doic, yiem Taiv deic nor ninh mbuo gorngv buangh jaax. Mbuo yiem Meiv Guoqv nyei longc nyei waac nor gorngv buangh doic. Mv gunv hnangv haaix nor, maaih qangx bun mbuo buangh doic se laengz zingh Tin-Hungh nyei en, yaac longc hnyouv duqv haiz nzung, nzung nyei eix leiz gengh longx haic, bun mbuo jangx taux bieqc naaiv 12 hlaax se yietc nyungc jangx taux Ziouv Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic bun taux mbuo lungh ndiev mienh. Ih hnoi yaac bieqc daauh norm leiz-baaix yiem naaiv siang-hlaax. Hnangv nor mbuo oix juangc jienv nyanc singx hnaangx. Ndaangc mbuo nyanc singx hnaangx nor mbuo oix mangc deix Ging-Sou. Dongh yiem biauv wuov deix orqc, mienh muoz-doic yiem biauv wuov deix, gunv mbenc ziangx meih mbuo nyei njuov, meih mbuo nyei biouv-wuom, liuz dangh mbuo juangc jienv hopv. Aav dangh mbuo ndo wuov ziangx naaiv wuov deix, hiuv duqv gorngv meih corc qiemx zuqc mienh tengx deix, mv zuqc oc. Ndo wuov nyei laengz zingh ninh mbuo tengx mbuo an naaiv biangh nzueic. Aav deix ninh mbuo aengx zorng aengx gauh nzueic naaiv. Hnamv daaih bieqc norm leiz-baaix nor ninh mbuo zorng daaih aengx maaih ndiangx, aengx maaih douz la'haic aengx gauh nzueic naaiv. Liuz bangc naaiv mbuox dauh mienh muoz, norm leiz-baaix nor yie ndo wuov nyei mv duqv yiem biauv, ndo wuov cing-jaa youz oix tengx zipv ndo wuov douc Tin-Hungh nyei waac bun mbuo. Nyanc singx hnaangx mbuo juangc jienv mangc Ging-Sou yiem ziex norm dorngx ziangv taux singx hnaangx nyei jauv. Ih ndorm yie aengx dorh mbuo mangc ndo wuov Ging-Sou liuz aeqv, nuqv cuotv dongh wuov singx hnaangx nyei yietc nyeic fai singx hnaangx nyei eix leiz bun mbuo hungh hec deix jangx oc. Yiem Da'yietv Ko^lin^to 11 zaang 23 taux 29 hnangv nor mbuox mbuo gorngv taux nyanc singx hnaangx nyei yietc nyeic. Weic zuqc Ziouv jiu bun yie nyei leiz, yie zipv daaih yaac jiu bun meih mbuo mi'aqv. Naaiv ndo wuov Baulo, Yesu juix bun ninh nyei leiz, Tin-Hungh juix bun ninh nyei leiz, benx yietc nyeic nyei nyanc singx hnaangx nyei leiz. Ninh zipv daaih liuz ninh yaac juix bun mbuo. Se dongh Ziouv Yesu zuqc maaic wuov muonz, ninh zorqv njuov daaih. Ninh mbuo buatc Yesu zorqv njuov ndaangc. Yesu zorqv njuov daaih liuz, 24, laengz zingh liuz Tin-Hungh, zorqv njuov daaih liuz ninh daux gaux laengz zingh Tin-Hungh. Ninh ziouc maeqv nqoi daaih gorngv, Naaiv se yie nyei sin. Yesu zorqv njuov daaih, nanv jienv njuov laengz zingh Tin-Hungh liuz, gorngv mbuox sai-gorx mbuo, Naaiv yie nyei sin. Norm ziangh hoc sai-gorx mbuo mv mengh baeqc, weic zuqc ninh maeqv njuov huv nyei ziangh hoc maiv lauh, Yesu nyei ndopv, Yesu nyei sin yaac zuqc maeqv huv. Naaiv se yie nyei sin, se weic meih mbuo. Norm ziangh hoc hnamv daaih sai-gorx mbuo mv mengh baeqc yietc deix, zorqv njuov daaih maeqv bun sai-gorx mbuo nyanc gorngv, Naaiv yie nyei sin. Sai-gorx mbuo liemh zeih gengh maiv mengh baeqc mv joux waac yietc deix. Meih mbuo oix zuqc hnangv naaiv nor zoux weic jangx yie. Ndorm muonz caux Yesu jiex mingh jiex daaih, buatc Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic njaaux ninh mbuo ziex nyungc ziex nyungc nyei, zoux haaix nyungc mv muonz Yesu zorqv njuov daaih bun ninh mbuo nyanc. Liuz yaac hnangv nor gorngv, Naaiv yie nyei sin zuqc maeqv daaih taan bun meih mbuo, meih mbuo zuqc hnangv nor zoux. 25 yiemc, nyanc liuz hnaangx, Yesu fih hnangv nyei zorqv norm zaanv daaih yaac gorngv, Naaiv norm zaanv se longc yie nyei nziaamv liepc jiez nyei siang-ngaengc waac. Meih mbuo haaix zanc hopv naaiv norm zaanv, oix zuqc hopv weic jangx yie. 26, meih mbuo haaix zanc nyanc naaiv norm njuov, hopv naaiv norm zaanv, meih mbuo bun cing Ziouv daic mi'aqv. Hnangv naaic zoux taux ninh aengx daaih. 27 yiemc, weic naaiv haaix dauh la'guaih nyanc Ziouv nyei njuov, longc Ziouv nyei zaanv hopv, wuov dauh ziouc baamz Ziouv nyei sin caux Ziouv nyei nziaamv. 28, dauh dauh mienh oix zuqc zaah ganh nyei hnyouv ndaangc, cingx daaih nyanc naaiv norm njuov, hopv naaiv norm zaanv. 29 yiemc, Haaix dauh nyanc fai hopv yaac zieqv maiv duqv Ziouv nyei sin. Ninh nyanc yaac hopv bun ninh ganh zuqc dingc zuiz. Baulo ndo wuov gorngv nyei yietc nyeic nzoih gau yiem naaiv bun mbuo, bun mbuo buatc taux ndo wuov juqv norm fangx zeiv. Yie dorh mbuo mangc hlaau mv deix ndo wuov juqv yiemc Ging-Sou daaih mbuo mangc maaih juqv nyungc yiem naaiv. Da'yietv 24 yiemc mbuox mbuo gorngv, mbuo nyanc singx hnaangx se weic jangx taux Yesu. Sin longx nyei liemh zeih zuqc mienh ndoh jienv, zuqc mienh ndo wuov zoux hoic ninh, mborqv ninh, ndopv dangx ndopv mbaaix, nziaamv siqv nzengc yiem gu'nguaaic m'nqorngv liouc taux ndiev zaux. Bun mbuo jangx taux Yesu zuqc siouc kouv, mv daan siouc kouv hnangv, aengx siev maengc weic mbuo. 24 yiemc mbuox mbuo hnangv naaic. Da'nyeic, longc ninh nyei nziaamv liepc jiez siang-ngaengc waac. 25 yiemc. 25 yiemc, Yesu liouc ninh nyei ziangh sin nyei nziaamv mv maaih yietc diemv zengc, liepc jiez siang-ngaengc waac caux mbuo. Maaih deix mbuo liepc ngaengc waac caux mienh nor, mbuo mienh maaih deix ninh mbuo zoux camv nyungc nyei, dorh benx jangx-hoc. Mv baac Yesu longc ninh nyei nziaamv se bun cing gorngv ninh nyei maengc liepc jangx-hoc caux mbuo benx ngaengc waac. Da'faam norm fangx zeiv yiem 26 yiemc, bun cing Yesu za'gengh daic weic mbuo mi'aqv. Mv zeiz maaih mienh ndo wuov la'guaih laaic gorngv ndo wuov mv zien mv hnangv naaic, Yesu mv daic, fai ndo wuov nyei daic mingh liuz aeqv, za'naaic sai-gorx mbuo nimc ninh sei, biopv ninh, dorh ninh sei mingh hnangv. Yesu mv za'gengh panh nangh, yaac mv zeiz hnangv nor. Yesu za'gengh duqv daic weic mbuo mi'aqv. Da'feix norm fangx zeiv yiem 27 yiemc, mbuox mbuo maiv dungx la'guaih nyanc fai ndo mv dungx la'guaih hopv. Se gorngv mbuo la'guaih nyanc fai la'guaih hopv nor, mbuo ziouc baamz Yesu nyei sin caux baamz Yesu nyei nziaamv. Hnangv nor mbuo nyanc singx hnaangx nyei ziangh hoc mbuo bieqc hnyouv liuz aeqv, mbuo oix zuqc ndo wuov ei jienv yietc nyeic. Da'hmz norm fangx zeiv yiem 28 yiemc, oix zuqc zaah ganh nyei hnyouv ndaangc cingx nyanc, cingx hopv. Oix zuqc zaah ganh nyei hnyouv ndaangc. Mangc gaax yie nyei maengc maaih norm dorngx ziqc zuiz Tin-Hungh nyei fai? Jiex daaih yietc hlaax nyieqc fai jiex daaih ndongc haaix lauh, yie corc maaih haaix nyungc yiem yie nyei, maaih haaix nyungc zuiz yiem yie nyei ziangh maengc yie bingx jienv, dongh yie nyanc yie hopv liuz yie haih baamz Yesu nyei sin nyei fai? Haih baamz Yesu nyei nziaamv nyei fai? 28 yiemc mbuox mbuo gorngv oix zuqc zaah ganh nyei hnyouv ndaangc cingx nyanc. Da'luoqc norm fangx zeiv yiem 29 yiemc, oix zuqc zoux ei zien yietc nyeic weic maiv zuqc dingc zuiz. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv ndo wuov yietc nyeic la'guaih nyanc, fai mbuo taux daaih buatc mienh nyanc liuz aeqv, mbuo haiz mv puix liuz aeqv, mbuo la'guaih caux jienv mienh nyanc, weic zuqc ga'hlen mbuo wuov dauh wuov mbuo mv oix bun ninh ndo wuov nyei, mbuo mv oix nyaiv ninh liuz aeqv, mbuo zoux buang hmien nyei jauv. Hnangv nor nor mbuo haih baamz Yesu nyei sin, baamz Yesu nyei nziaamv. Ndaangc mbuo nyanc singx hnaangx, dauh dauh mbuo oix zuqc longc ziangh hoc zaah mbuo ganh. Hnangv jiex daaih yie loc gorngv mbuox mbuo nor, mbuo baamh mienh mbuo haih baamz zuiz, haih mbuo haih dorngc Tin-Hungh yiem ziex norm dorngx, yiem saauv yiem m'nqorngv njiec oc, haih ndo wuov ziqc zuiz Tin-Hungh yiem mbuo hnamv nyei jauv, mbuo corngh maaih deix mbuo buih ninh mv zien mv horpc doix-dekc Ging-Sou, mbuo ndo hnyouv hnamv qiex jiez mienh, nzorng mienh, ndo wuov nyei oix pienx mienh. Yiem mbuo hnamv nyei jauv maaih ziex nyungc mbuo haih dorngc Tin-Hungh. Yiem mbuo m'zing mangc, maaih deix mbuo mangc mv horpc nyei, mv horpc nyei buonc yaac haih ziqc zuiz Tin-Hungh, haih baamz Yesu nyei sin. Mbuo dorh guaih dorh normh mingh muangx henh waac, muangx daaih la'nyauv mbuo nyei hnyouv, tiuv mbuo nyei sienx fim, zoux bun mbuo ndo wuov dorngc Ging-Sou naaiv mbuo yaac haih dorngc. Mbuo nyei buoz mbuo nyei zaux haih zoux ziex nyungc, nzuih yaac haih gorngv ziex nyungc. Hnangv naaic bun cing gorngv mbuo baamh mienh mbuo hungh heic nyei dorngc Tin-Hungh siepv nyei. Mv baac Ging-Sou gorngv mbuo oix zuqc siepv nyei nyiemc mbuo nyei zuiz. Haaix dauh hiuv duqv gorngv mbuo ganh dorngc liuz, mbuo nyiemc bun Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac ziepc zuoqv nyei oix guangc nzengc mbuo nyei zuiz. Hnangv nor ndaangc mbuo nyanc singx hnaangx, ndo wuov, dongh yietc zungv jiex liuz leiz wuov deix mbuo tov jiez sin oc. Jiez sin daaih mbuo longc deix dien ziangh hoc zaah mbuo nyei maengc hnangv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo nor. Longc deix dien ziangh hoc zaah mbuo ganh caux Tin-Hungh, caux Tin-Hungh mangc gaax Tin-Hungh bun Singx Lingh zaah mbuo. Maaih deix mbuo zungv jangx mv duqv fai mbuo zungv hnamv taux gorngv mbuo ziqc zuiz Tin-Hungh, mv baac Singx Lingh haih biux mengh bun mbuo gorngv, o, ndo wuov nyei dongh mv norm dorngx meih mv gaengh duqv liuc leiz sung, meih oix zuqc gaanv jienv liuc leiz caux Tin-Hungh fai caux ganh dauh fai. Nor mbuo longc dien ziangh hoc zaah mbuo ganh nyei hnyouv liuz bun mbuo nyanc, juangc jienv nyanc singx hnaangx liuz mbuo mv baamz Yesu nyei sin, mv baamz Yesu nyei nziaamv. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, dorh ziec Ziouv oc, bun yie mbuo jiu-baang doic maaih deix duqv daaih taux naaiv singx dinc, yie mbuo souv jienv yiem Ziouv nyei nza'hmien. Yie mbuo yaac duqv haiz Ziouv nyei waac, dongh Ziouv juix njiec bun yie mbuo nyei yietc nyeic. Ziouv hiuv duqv yie mbuo baamh mienh za'gengh mau. Yie mbuo oix tengx ganh yaac mv haih tengx mv duqv. Yie mbuo oix tengx ganh dauh, yie mbuo yaac mv haih tengx. Hnangv naaic Ziouv cingx daaih buatc yie mbuo baamh mienh zuqc siouc kouv, zuqc zuiz gunv, zuqc aapv eix gunv. Yie mbuo hnangv haaix nor zoux yaac mv haih fiqv yie mbuo nyei zuiz, mv haih hingh mv jiex yie mbuo nyei aapv eix. Ziouv Yesu, meih ganh njiec baamh gen daaih daic div yie mbuo, fiqv yie mbuo nyei zuiz, tengx yie mbuo maaih cien caux Ziouv Tin-Hungh. Zaangc Diex Tin-Hungh, yiem wuov norm hlaax bieqc wuov norm hlaax, yie mbuo maaih qangx yie mbuo zoux dorngc Ziouv camv haic. Yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo m'zing, yie mbuo nyei sin zaangc, yie mbuo nyei nqorngv-famv, dorh yie mbuo haih ziqc zuiz Ziouv yiem ziex norm dorngx. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh guangc yie mbuo mouz laanh mienh nyei zuiz, dongh souv jienv yiem naaiv singx dinc caux yiem biauv nyei ninh mbuo oix zipv singx hnaangx singx wuom nyei. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh tengx ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo zoux dorngc nyei dorngx, za'gengh nyiemc cuotv daaih bun Ziouv Tin-Hungh, mv bingx haaix nyungc yiem yie mbuo nyei maengc. Liuz yie mbuo juangc jienv nyanc singx hnaangx nyei ziangh hoc, yie mbuo mv baamz Ziouv nyei cing-nzengc nziaamv, mv baamz Ziouv nyei cing-nzengc nyei buonv-sin oc. Ziouv aac, laengz zingh meih, dorh ziec meih. Yie mbuo juangc jienv laengz zingh Ziouv, daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ok, hnangv nor ndau wuov mbuo cuotv daaih zorqv mbuo nyei njuov caux zorqv mbuo nyei wuom aqv oc. Mv bung daaih ndaangc maah. Dongh nqa'haav deix yaac gunv daaih duqv lorqc. It's good to see you. Zorqv mbuo nyei wuom, zorqv mbuo nyei zaanv liuz, mbuo zueiz jienv liuz gorngv maaih haaix nyungc mbuo qiemx zuqc caux Tin-Hungh jiu tong, mbuo yaac gunv bungx laangc nyei longc norm ziangh hoc caux Ziouv gorngv waac. Mbuo aengx zueiz jienv mbuo nyei muoz-doic mbiaauc bung ziangx liuz, zaaix bung aengx cuotv daaih zorqv. Dongh yiem biauv wuov deix orqc, mbuo mbenc ziangx mbuo nyei biouv wuom, mbenc ziangx mbuo nyei njuov, liuz dangh mbuo haih duqv juangc jienv nyanc, juangc jienv hopv oc. Mv jangx mbuox mienh muoz cuotv mv bung daaih liuz, jiex bung mingh zueiz. Mbuo duqv mbuo ganh nyei njuov, yaac duqv mbuo nyei biouv wuom. Taux hnangv nor mbuo juangc jienv yietv auv njuov nauv jangx taux Yesu nyei sin zuqc huv, zuqc kouv weic mbuo oc. Nor mbuo juangc jienv nyanc oc. Nzunc mbuo aengx juangc jienv hopv mv deix biouv wuom, bun mbuo jangx taux Ziouv Yesu nyei nziaamv ndongc haaix nyei kouv, ndongc haaix nyei cing-nzengc weic mbuo la'hlopv haic nyei zuiz-mienh. Mbuo juangc jienv hopv. Laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo ndau wuov juangc jienv baaux mbuox Ziouv Yesu, mv maaih haaix nyungc mbuo haih bun ninh aqv. Mv maaih haaix nyungc maaih jaax-zinh bun ninh. Ninh yaac mv qiemx zuqc haaix nyungc mbuo. Mbuo kungx bun mbuo nyei hnamv nzuonx bun Ziouv Yesu, weic zuqc ninh jaa-ndaangc bun hnamv mbuo. Nor mbuo juangc jienv baaux. Yietc, i, buo. Yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu, zien hnamv Ziouv. Yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu, youc hiuv duqv Yesu hnamv yie. Aamen. Mbuo qiemx zuqc yietc nyungc camv haic yiem mbuo nyei maengc se hnamv. Hnamv se benx yietc nyungc mbuo dauh dauh mienh qiemx zuqc camv jiex. Mv baac se gorngv mbuo duqv hnamv yiem naaiv seix zaangc, mbuo duqv hnamv yiem ganh dauh baamh mienh daaih hnangv mbuo caa zuqc gu'nguaaic tin-dorngh nyei hnamv nor, mbuo nyei hnamv ziouc maiv ndau wuov dunh yunh, mbuo nyei hnamv yaac maiv ndau wuov nzoih. Hnangv mbuo dongh wuov ninh mbuo tengx mbuo siou jienv mbuo nyei zaanv wuov deix, se mbuo ndau wuov juix jienv mingh. Liuz wuov ih hnoi mbuo daaih borqv mangc mbuo nyei mv norm hlaax nyei hoc-dauh gorngv taux gapv-jaaix caux hmuangv doic. Ih hnoi ndau wuov nyei yie soqv nangv daaih benx zien-zien nor maaih buo borqv buo douc. Ndau wuov nyei mbuo mangc taux juqv nyungc dongh wuov caa zuqc gapv-jaaix nyei hmuangv doic. Wuov norm leiz-baaix mbuo mangc buo, mbuo mangc taux buo nyungc ndau wuov hmuangv doic mi'aqv. Mv norm leiz-baaix mbuo aengx mangc taux setv mueiz wuov deix buo norm buo nyungc hmuangv doic. Jiex mingh da'faam norm doz se gorngv taux mbenc gapv-jaaix. Wuov nyungc mbuo hnangv haaix nor mbenc gapv-jaaix bun hmuangv doic. Mv baac ndau wuov weic ziangh hoc nyei jauv nor se mbuo ndau wuov hnamv daaih mbuo juangc jienv mangc da'nyeic kang ndaangc oc. Liuz aeqv, jiex mingh mbuo mv lauh aengx bieqc Yesu nyei cuotv seix zipv nor, mbuo aengx maaih Yesu cuotv seix zipv. Cuotv naaic bieqc siang-hnyangx mbuo daaih aengx ndau wuov biu bieqc ganh norm hoc-dauh. Hnamv daaih oix bieqc siang-hnyangx nor oix gorngv taux gapv-jaaix caux mbuo ganh. Gapv-jaaix caux mbuo ganh. Weic zuqc yietv bieqc siang-hnyangx mingh nyungc-nyungc mbuo zoux naaic yiem ganh dingc hnyouv, ganh hnamv nyei jauv, ganh mbenc nyei jauv, ganh daaih nyei za'eix la'haaix. Hnamv daaih ndau wuov bieqc siang-hnyangx nor mbuo hoqc taux gapv-jaaix caux ganh. Ih hnoi se aengx borqv jienv mangc taux gapv-jaaix caux hmuangv doic da'nyeic borqv. Ging-Sou mbuox mbuo yiem ziex norm dorngx bun mbuo bieqc hnyouv taux hmuangv doic nyei fangx zeiv, hmuangv doic fai muoz-doic nyei fangx zeiv. Yiem Singx Nzung Sou 133 da'yietv duqv mbuox mbuo taux gorngv, Mangc maah! Gorx-youz horpc fim dongh eix nyei yiem se za'gengh longx nyei, orn-lorqc haic. Dongh mbuo maaih muoz-doic wuov deix camv zoqc, mbuo domh nzoih horpc fim dongh eix nyei yiem naaic za'gengh longx haic. Taux naaiv lengc jeiv nyei oc, jiex norm laengz zingh zipv naaiv janx mv bun ndau wuov hungh jaa, ndau wuov saengv ziouv mv bun mbuo gapv doic camv nyei mbiouh mbiouh nyei jiex laengz zingh zipv. Mv baac se gorngv mbuo benx hmuangv doic wuov deix mbuo gapv zunv nor, ninh mbuo mv laanh, ninh mbuo mv donv. Dongh maaih muoz-doic wuov deix, ih hnyangx yaac mv haih duqv gapv nzoih. Maaih deix maaih muoz-doic camv gau, hnangv wuov cengx mbuo hmuangv doic ninh maaih camv dauh gorx nyei. Yie sienx gorngv ninh mbuo yietc zungv yaac mv haih duqv ndutc ndutc nyei gapv zunv ndau wuov nyanc jai-zaangc. Mv gunv hnangv haaix nor, mv baac mbuo nyei hnyouv mbuo horpc fim dongh eix nyei naaic za'gengh gengh longx haic. Yie yietc dauh qiemx zuqc yie nyei muoz-doic gauh camv ninh mbuo qiemx zuqc yie. Ndau wuov haaix zanc maaih haaix nyungc nor yie gaanv jienv heuc ninh mbuo. hmuangx zungv hmuangx nzengc. Yie nyei cie maaih deix jauv-louc nor yie qiemx zuqc daaih hmuangx nzengc, niouv jienv cie mingh taux haav loz nyei biauv. Ninh oix zuqc ndau wuov jiez sin daaih tengx yie liuc leiz. Hnangv naaic, muoz-doic, mbuo horpc fim dongh eix meih bangc yie, yie bangc meih. Hmuangv doic horpc fim dongh eix meih bangc yie, yie bangc meih. Jiu-baang doic horpc fim dongh eix meih bangc yie, yie bangc meih, za'gengh benx longx haic hnangv Ging-Sou mbuox mbuo nor. Lomaa Sou 12 zaang da'5 yiemc yaac gorngv, yietc norm sin maaih ziex nyungc gapv jienv. Maaih 200 lengh diuh mbungv, maaih 200 lengh hlambz mbungv gapv jienv. Hnangv liuz mbuo yiem mbuo nyei hmuangv doic yaac maaih ziex yiemc mienh oc. Nyungc-nyungc maaih ganh nyei gong zoux. Mbuo nyei sin zaangc Tin-Hungh gapv daaih gengh mbuoqc horngh gau. Ndau wuov nyei mv gunv hlo faix, ninh yaac maaih ninh ganh nyei gong zoux. Maaih diuh baav ndau wuov jaan dongh Tin-Hungh mbenc daaih bun mbuo zoux ndau wuov hnangv janx waac gorngv hnoi benx spare tire, fai benx mbuo สำรอง gorngv mbuo za'gengh qiemx zuqc emergency mbuo yaac haih gaatv longc duqv. Hnangv wuov zaux nyei jaan, mbuo haih maeqv zaux nyei jaan, japv zaux nyei jaan daaih borqv mba'nziu. Tin-Hungh gengh mbuoqc horngh haic. Ninh mbenc nyei nyungc-nyungc yiem mbuo nyei sin maaih lamh longc nzengc, mv maaih haaix nyungc mv lamh longc. Da'5 yiemc, fih hnangv nyei, mbuo mienh camv mv baac mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh. Dauh dauh yaac gapv daaih benx yietc norm sin, yietc dauh zoux sin nyei yietc nyungc. Mbuo jiu-baang maaih ziex yiemc mienh, mbuo yaac maaih ndau wuov zingh nyeic yiem ziex bung. Mbuo dorh zingh nyeic daaih longc bun Tin-Hungh. Liuz mbuo gapv jienv benx yietc norm sin, Ziouv Yesu benx jiu-baang nyei m'nqorngv. Da'yietv Yo^han da'4 zaang 20 yiemc yaac duqv mbuox mbuo taux ndau wuov nyei hmuangv doic nyei jauv. Yiem naaiv ndau wuov Ging-Sou gorngv, mbuo zungv, Ging-Sou gorngv, haaix dauh gorngv, Yie hnamv Tin-Hungh, mv baac nzorng ganh nyei gorx-youz, wuov dauh kungx gorngv-baeqc hnangv. Weic zuqc haaix dauh maiv hnamv mangc duqv buatc nyei gorx-youz, ninh maiv haih hnamv ninh mangc maiv buatc jiex nyei Tin-Hungh. Giduc bun naaiv diuh lingc mbuo, se haaix dauh hnamv Tin-Hungh yaac oix zuqc hnamv ganh nyei gorx-youz. Aqc haic bun mbuo Giduc mienh ndau wuov, yietc zungv haih bieqc hnyouv nzoih yiemh yiemc Ging-Sou. Mv kang Ging-Sou jiex daaih norm leiz-baaix yie gorngv deix, mv baac ih hnoi yie aengx doqc bun mbuo se weic zuqc se gorngv mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv caux mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx, mbuo haih jiu tong, mbuo haih buatc, mbuo haih gorngv waac, mbuo haih caux ninh nanv buoz, mbuo haih laanh tengx laanh, liuz mbuo zungv mv haih hnamv doic, mbuo zungv mv haih ndau wuov zoux horpc doic, benx win benx wangv nor, mbuo Tin-Hungh naaic dongh mbuo mangc mv buatc wuov dauh naaic, mbuo hnangv nor haih mbuox Tin-Hungh gorngv mbuo hnamv ninh? Naaic Ging-Sou daaih gorngv mbuo haih hungh heic nyei benx gorngv-baeqc mienh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh za'gengh oix zuqc zoux horpc caux mbuo nyei muoz-doic caux dauh dauh, mv dungx maaih win maaih wangv ndaangc mbuo nzuonx tin-dorngh. Naaiv yietc nyungc yie loc ndau wuov mbuox yie ganh, yie yaac oix taan mbuox jiu-baang doic. Mbuo mv horpc zuqc maaih win-wangv caux haaix dauh baamh mienh ndaangc mbuo nzuonx tin-dorngh. Oix zuqc lorz qangx caux ninh mbuo zoux horpc. Dongh wuov haih zoux duqv horpc wuov deix oix zuqc zoux horpc. Mv baac mbuo lorz qangx caux ninh mbuo zoux horpc, ninh mbuo mv kangv caux mbuo zoux horpc wuov deix, mbuo nyei buonc mbuo zoux liuz aqv. Mv baac mv dungx simv. Maaih dorngx caux mienh maiv horpc, mv dungx benx gorngv-baeqc mienh mingh buangh Tin-Hungh. Weic zuqc Ging-Sou nyei waac bun mbuo hniev gau, dongh mbuo mangc duqv buatc nyei gorx-youz, mangc duqv buatc nyei hmuangv doic, mbuo zungv maiv haih caux zoux horpc, maiv haih guangc ninh mbuo nyei zuiz. Hnangv naaic mbuo hnangv nor haih mbuox Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh aac, yie hnamv meih. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, mbuo benx gorngv-baeqc mienh hnangv. Yietc nyungc, ndau wuov domh mienh caux fu'jueiv hmuangv doic cien-ceqv maaih win maaih wangv caux haaix dauh maaih dorngx gengh mv horpc, se gorngv ninh mbuo nzuonx seix mingh nor, mbuo daaih juix bun Tin-Hungh mi'aqv. Mv baac se gorngv ninh mbuo corc ziangh jienv nyei, mbuo haih maaih qangx zoux duqv nyei. Yie gorngv haih maaih qangx zoux duqv nyei, mbuo zuqc zoux mbuo nyei buonc. Zoux liuz ninh mbuo mv zipv, mv baac mbuo nyei buonc sung mi'aqv. Mbuo ei jienv Ging-Sou paaiv bun mbuo zoux horpc zoux sung mi'aqv. Mbuo ganh mbuo mv haih zoux fai? Mbuo mingh lorz mienh tengx. Nziex mbuo qiemx zuqc ganh dauh mingh benx mbuo mbu'ndongx mienh, tengx mbuo jiu tong, tengx mbuo jaax jouh, tengx mbuo maaih jiez gorn, hnangv haaix nor gorngv waac daaih liuz bun mbuo haih bieqc hnyouv doic. Se gorngv mbuo hiuv jienv Ging-Sou, mbuo yaac mv zoux mbuo nyei buonc nor, aqc duqv nyei. Deix mbuo buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh mv naaic mbuo nor longx aqv. Tin-Hungh naaic mbuo nor, mbuo za'naaic mv maaih waac dau, weic zuqc Ging-Sou nyei waac duqv mbuox mbuo aqv. Cong-Mengh Sou 11 zaang 29 yiemc yaac mbuox mbuo hnangv nor gorngv, haaix dauh zoux bun ganh nyei hmuangv doic zuqc kouv, ganh nyei hmuangv doic, ganh nyei muoz-doic, ganh nyei cien-ceqv, ganh nyei jiu-baang doic zuqc kouv, setv mueiz maiv duqv haaix nyungc. Mienh hngongx mienh yaac oix zuqc zoux cong-mengh mienh nyei nouh. Naaiv ninh gorngv, haaix dauh zoux bun ganh nyei hmuangv doic zuqc kouv. Naaiv ninh jangv nyei oc. Hnangv janx waac gorngv nor ninh very broad, ndau wuov mv norm, dongh ndau wuov nyei jiez gorn nyei mv norm, mv deix Ging-Sou nyei waac. Haaix dauh zoux bun ganh nyei hmuangv doic zuqc kouv, naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Maaih taux mbuo haih zoux bun ninh kouv yiem sin zaangc, kouv yiem hnyouv, kouv yiem lingh wuonh, zoux hoic ninh, pienx ninh, zoux bun ninh ndortv sienx fim, zoux bun ninh zuqc mun, zoux bun ninh zuqc nyaiv. Se gorngv haaix dauh zoux bun ganh nyei hmuangv doic zuqc kouv, setv mueiz maiv duqv haaix nyungc. Dongh maiv duqv haaix nyungc wuov yaac fih hnangv nyei, jangv nyei mbuo haih porv mengh mingh ziex bung, longc mingh ziex bung. Maiv duqv haaix nyungc. Maiv duqv haaix nyungc janx waac nor gorngv zero fai ศูนย์, nothing. Ziangh mi'aqv, baac lauv baac touh mi'aqv. Setv mueiz daaih maiv duqv haaix nyungc. Se gorngv mbuo gengh zaah mangc Ging-Sou muonc nyei yiem ziex norm ziex norm dorngx nor, mbuo Giduc mienh gengh oix zuqc ndau wuov fingx yiem Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv setv mueiz daaih mbuo sienx gau Tin-Hungh mv duqv haaix nyungc nor, gengh ndortv buonv haic oc. Nziex haih duqv hnangv yie gorngv nor, nziex haih duqv laengz gaengh gaengv nyei mingh tin-dorngh hnangv, mv baac mv maaih zingh nyeic bun mbuo yiem wuov, weic zuqc mbuo mv kangv zoux ei dongh Tin-Hungh paaiv bun mbuo zoux nyei buonc. Hnangv naaic ndau wuov nyei, jiex daaih wuov norm leiz-baaix mbuo mangc taux mv deix ndau wuov juqv nyungc dongh caa zuqc gapv-jaaix nyei hmuangv doic, zoux bun ninh mbuo maaih la'nyauv nyei jauv, zoux bun ninh mbuo maaih ndau wuov mv horpc doic fai maiv horpc fim dongh eix nyei. Mbuo mangc da'yietv, da'nyeic, da'faam mi'aqv. Ih hnoi mbuo oix mangc taux da'feix, ndau wuov nyei da'feix nyungc yie heuc hoh norngc kuangx gaengh mbaeqv nyei hmuangv doic. Da'yietv se nyiex zuqc wuon-baengc nyei hmuangv doic, jiex daaih norm leiz-baaix mbuo gorngv liuz aqv. Da'nyeic zuqc diux kuangx jienv nyei hmuangv doic, yie yaac porv mengh liuz aqv. Ndau wuov da'faam mbuo mangc taux maiv haih ndaix nyei norqc, mbuo yaac duqv gorngv mi'aqv. Ih hnoi mbuo mangc taux hoh norngc kuangx gaengh mbaeqv. Ndau wuov nyei maiv haih lorz waac gauh hungh hec tengx mbuo bieqc hnyouv ninh nyei eix leiz nor, yie hnangv nor beiv. Da'faam aeqv, faam-gorqv zuonx. Da'feix aeqv, tiuv muoc ndongx fai tiuv heh daapc nyei hmuangv doic. Naaiv se benx juqv nyungc dongh wuov caa zuqc gapv-jaaix nyei hmuangv doic zoux bun haih maaih la'nyauv nyei sic yiem mbuo ganh gu'nyuoz mbu'ndongx. Mv gunv meih hnamv yie, yie hnamv meih ndongc haaix, mv baac se gorngv mbuo benx zuqc naaiv deix juqv nyungc nyei hmuangv doic nor, mbuo haih maaih mv bieqc hnyouv doic nyei jauv siepv nyei hungh hec nyei. Da'yietv mbuo mangc taux ndau wuov nyei hoh norngc kuangx gaengh mbaeqv ndaangc. Hoh norngc kuangx gaengh mbaeqv, ninh maaih eix leiz hnangv nor. Ndau wuov, naaiv se gorngv mbuo buatc Janx-Ba'miuh nor, wuov Janx-Ba'miuh jieqv, ndau wuov heuc Hmongv Leng wuov nyungc janx nor, ndau wuov gauh camv nor, ndau wuov zuqv hoz hnangv nor. Ndau wuov nyei yiem Meigaa deic-bung mv baac maaih qangx, maaih ziangh hoc ninh mbuo yaac hnangv nor zuqv hoh norngc hlo gau. Ndau wuov ih zanc maaih deix lengc jeiv nyei mbenc haaix nyungc hoh norngc daaih weic mingh nimc ga'naaiv. Ndau wuov nyei dapv ga'naaiv bieqc da'laatc mingh, ndau wuov ninh mbuo zoux ziangx gu'nyuoz hoh mbuoqc. Maaih deix ninh mbuo zoux lui hlo nyei zoux jienv mbuoqc daaih hungh hec zorqv ga'naaiv dapv gu'nyuoz. Hoh norngc kuangx gaengh mbaeqv nyei hmuangv doic se haih benx hnangv nor. Naaiv maaih eix leiz taux yietc dauh dorn fai yietc dauh sieqv hlo daaih benx domh mienh mi'aqv. Ninh haih benx yietc dauh dorng jaa nyei mienh fai ninh benx daanh sin nyei mienh. Ninh hlo benx domh mienh aqv, ninh dorng jienv jaa fai ninh corc daanh sin nyei. Mv baac ndau wuov nyei maiv caux domh mienh yiem, ninh hlo daaih liuz, ninh oix cuotv mingh ninh ganh yiem, ninh maiv oix caux domh mienh yiem weic zuqc domh mienh yiem jienv nor domh mienh oix gunv ninh, domh mienh gunv ninh nyei ziangh hoc ninh oix bieqc cuotv nyei jauv yaac oix zuqc ei domh mienh. Ndau wuov ninh dorh doic daaih biauv nziaaux nyanc orv hopv diuv la'haaix domh mienh yaac hatc ninh, ninh maiv oix. Ninh oix borngz taux duqv ninh ganh nyei, hnangv janx waac gorngv nor, bungx nqoi nyei leiz fai ninh nyei freedom. Ninh oix longc ninh nyei bungx nqoi nyei leiz, longc ninh freedom daaih ndau wuov cuotv mingh ninh ganh yiem. Ninh maaih gong zoux nyei, ninh yaac maaih nyaanh longc nyei. Domh mienh yaac mv qiemx zuqc bun zinh nyaanh ninh, weic zuqc ninh haih lorz duqv gong zoux, ninh maaih zinh nyaanh bieqc daaih longc, saiv longc tengx ninh ganh nyei. Nyaanh nyei jauv se mv zeiz la'nyauv nyei sic bun ninh. Maiv gunv domh mienh maiv zuqc tengx zinh nyaanh ninh, mv baac ninh corc zanc-zanc cuotv mingh, mv baac zanc-zanc oix zuqc nzuonx biauv daaih lorz domh mienh. Zanc-zanc oix zuqc nzuonx daaih heuc domh mienh tengx ninh. Ndau wuov nyei, gauh camv nor maa lorqc. Maa naaic benx ndau wuov hnamv fu'jueiv, yaac ndau wuov nyei baeng hnyouv, yaac siev ganh nyei maengc bun fu'jueiv gauh camv, ei fu'jueiv gauh camv, hnyouv mau korv-lienh fu'jueiv gauh camv. I hmuangv gu'nyuoz maa naaic gauh camv benx dauh. Hnangv naaic nor, auv-loz nzuonx daaih lorz maa tengx, auv-loz nzuonx daaih maaih deix maa ndau wuov corc zeiz maaih yietc nyeic nyei die wuov dauh. Die wuov dauh mau gau, nzuonx daaih, o, aa dorn nzuonx aqv, guv nzuonx aqv, ndau wuov nzuonx daaih liuz, za'naaic aengx ninh benx domh mienh mi'aqv, mv baac zorqv ninh daaih aengx ndau wuov benx ndau wuov hnangv fu'jueiv nor, hnangv nor ndau wuov nyei hinc siqv nyei jauv bun ninh. Maaih deix domh mienh tengx ninh nzox lui-houx, maaih deix mingh ndau wuov lui-houx hlopv nzengc bienh jienv ziangh mbuoqc ziangh mbuoqc nzuonx daaih bun domh mienh nzox, nzuonx daaih ndau wuov bangc domh mienh tengx ninh. Liuz aeqv, domh mienh naaic gaax hnangv haaix nor, ninh gorngv taux ninh nyei jauv-louc liuz, maa caux die haiz korv-lienh, oix zuqc aengx mingh taux ninh nyei dorngx mingh tengx ninh fioux ninh nyei biauv, tengx ninh liuc leiz ninh nyei jaa-dingh. Hnangv naaic ninh za'naaic mv gunv ninh benx domh mienh cuotv wuov naaiv mi'aqv, ninh ganh yiem jienv aqv, mv baac hoh norngc daaih kuangx jienv gaengh mbaeqv nyei wuov nyungc. Hlo benx domh mienh mi'aqv, dorng jienv jaa, maaih deix zungv dorng jienv jaa, maaih ndau wuov maaih fu'jueiv aqv. Mv baac caux zeiz aengx oix zuqc bangc maa caux die mingh nzie, mingh goux, mingh tengx, mingh piun, mingh dorh fu'jueiv. Maaih deix ganh ndau wuov maaih fu'jueiv mv baac ndau wuov maiv liuc leiz, oix zuqc maa mingh, mv gunv ndongc haaix kouv, maa oix zuqc mingh tengx dorh yienc ormh la'haaix. Maaih nyei, maaih ndau wuov hoh norngc kuangx gaengh mbaeqv nyei fu'jueiv ih jaax maaih nyei. Cuotv wuov naaiv mingh dorng jienv jaa hlo nzengc aqv, benx domh mienh aqv, mv baac ganh mv haih benx domh mienh yiem hnyouv, mv haih benx domh mienh yiem mbuo zoux nyei sic. Maaih deix benx ndau wuov siev maiv duqv, maaih deix domh mienh siev maiv duqv fu'jueiv. Maaih deix hmuangv doic nyei, hmuangv doic nyei hnamv bun doic naaic longc jienv nyei, mv baac se gorngv haih caa zuqc naaiv nyungc ndau wuov nyei hnangv janx waac gorngv ndau wuov gorngv nengx jienv maa ndongc haaix yaac mv kangv japv diuh gorngv. Maa mv kangv japv diuh gorngv nor, dauh dorn mingh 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 ninh daaih aengx da'nqaang nzuonx daaih kungx bangc domh mienh hnangv. Ninh ganh mv haih zoux banh zeic mingh wuov ndaangc. Domh mienh siev maiv duqv fu'jueiv nyei jauv fai domh mienh hinc orv-jaau. Maaih deix naaic hinc orv-jaau. Gauh camv se gorngv nduqc dauh dorn nduqc dauh sieqv lorqc. Nduqc dauh dorn nduqc dauh sieqv maaih deix longc laangh. Sieqv nor ndau wuov longc laangh. Longc laangh daaih liuz aeqv, yiem jienv aeqv, za'naaic ndau wuov nyei zoux bun dauh laangh naaic ninh yietc liuz mv haih zoux banh zeic. Zoux bun ninh nyei dorn naaic cuotv mingh dorng jienv jaa naaic mv haih zoux banh zeic, fai sieqv mv haih zoux banh zeic. Mbuo mienh zinh ndaangc mv deix jauv naaiv jienv haic bun mbuo. Mv gunv ih jaax hnoi corc maaih mv deix jauv jienv bun mbuo nyei. Liuz yaac maaih mv deix mienh nyei. Maaih mv deix mienh ndau wuov nyei mingh wuov naaiv ndongc haaix go, mv baac hoh norngc corc zeiz kuangx jienv gaengh mbaeqv weic zuqc maiv haih hlo benx domh mienh bangc jienv domh mienh. Naaiv domh mienh zoux siqv ninh mbuo, domh mienh zoux orv-jaau ninh mbuo. Jiex mingh mbuo mangc ndau wuov faam-gorqv zuonx. Faam-gorqv zuonx se maaih eix leiz hnangv nor. Ndau wuov maaih ndau wuov buo muoz, maaih buo muoz. Daaih liuz nor ninh mbuo muoz-doic naaic jiez gorn horpc doic nyei. Meih yaac hnamv yie, yie hnamv meih. Meih maaih haaix nyungc bun nqoi yie nyanc, yie maaih haaix nyungc bun nqoi meih nyanc, laanh dengv laanh, laanh tengx laanh, horpc nyei. Yiem aeqv, ndau wuov ninh mbuo ganh muoz-doic naaic, ninh mbuo ganh muoz-doic maiv horpc doic, daaih mv baac ninh mbuo ndau wuov nyei weic nyaiv fai weic maiv oix ndau wuov bun mienh haih dangx hnyouv liuz aeqv, mv gaamv gorngv cuotv zien nyei sic. Maiv wangc siangx nyei hmuangv doic haih benx faam-gorqv zuonx nyei mienh. Eix leiz taux naaiv norm faam-gorqv zuonx se hnangv naaiv. Yiem wuov biauv mienh da'yietv muoz qiex jiez bun da'nyeic muoz. Da'yietv muoz yaac maiv bun da'nyeic muoz hiuv. Da'yietv muoz ziouc mingh la'ngopv guaix caux gorngv waac-huv mbuox da'faam muoz. Da'faam muoz hiuv duqv da'yietv muoz caux da'nyeic muoz maiv horpc, Mv baac ndau wuov nyei a'hneiv nyei muangx qaqv muangx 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 hnangv. Muangx zipv wuov dauh nyei waac, muangx zipv wuov dauh nyei waac. Liuz mv gaamv dorh ninh mbuo ndau wuov i muoz daaih zueiz jienv gorngv horpc. Mbuo ganh yaac mv bungx laangc. Aeqv, yiem za'naaic zorqv mbuo ganh benx mbu'ndongx mienh. Zoux gau da'nyeic muoz haiz ndoqc ziouc heuc mingh caux da'faam muoz gorngv taux ninh mbuo i muoz maiv horpc doic nyei jauv. Naaiv nzunc da'faam wuov muoz hiuv duqv longx taux da'yietv caux da'nyeic muoz nyei jauv-louc mi'aqv. Da'yietv caux da'nyeic muoz maiv kangv zoux horpc, liuz dorh da'faam muoz daaih benx da'lueiz guinh, daaih benx da'lueiz fiouv. Setv mueiz daaih ninh mbuo ganh caux ninh mbuo ganh naaic za'naaic nyei cien hnangv nor mi'aqv. Jiez gorn longx nyei, muoz-doic maaih dorngx meih ngopv bun yie, yie ngopv bun meih, meih guaix bun yie, yie guaix bun meih. Maaih deix naaic ninh mbuo mv za'gengh guaix nzengc, mv baac maaih yietc dauh ninh mbuo hungh heic nyei guaix bun nor, ninh mbuo kungx mingh guaix dauh. Haaix dauh naaic hungh heic nyei muangx, hnangv janx waac gorngv benx peacemaker, benx ndau wuov nyei hungh heic nyei dorh mbuo nyei normh bun ninh mbuo benx fapc tongv nor, ninh mbuo mingh ngopv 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 bun dauh. Liuz dauh za'naaic zipv muoz-doic nyei la'nyauv nyei sic bieqc mbuo ganh nyei maengc daaih zoux bun ninh kouv, zoux bun ninh ndau wuov nyei, mv dauh yaac ngopv bun mbuo, wuov dauh yaac ngopv bun mbuo, liuz mbuo yietc dauh yaac mv haih tengx. Muoz-doic maaih deix hnangv nor. Maaih deix i muoz mv horpc doic daaih, liuz aeqv, maa, dorn mingh gox maa fai mingh gox die, ndau wuov nyei wuov dauh mingh gox maa fai mingh gox die, aeqv, die mingh congh wuov dauh, aeqv, bouc dauh zatv dauh, maa hnamv wuov dauh, bouc wuov dauh, dongh mv hnamv wuov dauh zatv wuov dauh. Maiv horpc naaiv nyungc ndau wuov nyei faam-gorqv zuonx zoux bun ndau wuov hmuangv doic ganh maaih sic. Maaih deix mbuo hnamv dauh, mbuo zatv dauh, mbuo bouc dauh liuz mbuo zatv ndau wuov ganh dauh. Maaih deix fu'jueiv caux fu'jueiv nyei sic daaih zoux bun maa caux die nzaeng jaax daaih mv horpc doic. Laaix fu'jueiv ganh hnangv nzaeng cuotv jaax daaih. Hmuangv doic maiv horpc nyei jauv se maaih camv nyungc nyei oc, maaih ndau wuov ziex yiemc. Ndau wuov Ging-Sou mbuox mbuo, yiem Cong-Mengh Sou 28 zaang 23 yiemc hnangv naaiv nor gorngv, Haaix dauh gorngv-hemx mienh, nqa'haav duqv mienh a'hneiv gauh camv nzuih la'guaih ceng nyei mienh. Mbuo aengx juangc jienv mangc nzunc. Haaix dauh gorngv-hemx mienh, nqa'haav duqv mienh a'hneiv gauh camv nzuih la'guaih ceng nyei mienh. Eix leiz se mbuo nyei muoz-doic, mbuo nyei hmuangv doic, mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo maaih dorngx mv horpc naaic, mbuo mv dungx tengx ninh mbuo gem. Maaih deix nor yaac mingh gem jienv aengx mingh caux wuov dauh gorngv, Zeiz nyei lorqc, ndau wuov nyei a'luoqc naaic ninh daaih hnangv nor hnangv nor, ninh daaih zinh apc zinh ndaangc maa mbuo daaih kungx hnamv ninh hnangv, daaih mv hnamv meih mv hnamv yie. Ndau wuov nyei mangc gaax maa caux die bun ninh ndongc haaix longx mbuo ndongc haaix waaic. Zanc naaic ndau wuov nyei ninh mbuo i muoz com daaih aengx jaa jienv aengx zoux bun ndau wuov muoz-doic aengx ndortv njiec gauh camv. Daan gu'nyuoz muoz-doic meih com-huv yie com-huv naaic zungv maaih camv. Ih zanc maaih deix la'nyauv jienv deix jauv yie corc zeiz tengx ninh mbuo ndau wuov liuc leiz jienv mv gaengh sung. Weic mv kangv buangh dongh com-huv deix daaih com-huv jienv mingh. Ndau wuov nyei dongh horpc zuqc zorc longx wuov deix mv kangv buangh, mv kangv buangh yaac mv dingh. Meih aengx com yie aengx com jienv mingh. Ging-Sou cai mbuox mbuo gorngv, hnangv naaic, dongh wuov haih bungx duqv laangc gorngv-hemx nyei mienh se gauh longx weic zuqc mbuo oix zorc ninh, mbuo oix tengx ninh duqv longx daaih. Mbuo mienh caux ndau wuov janx-baeqc miuh naaiv nzengc-nzengc buang hmien diev nyaiv camv haic. Muoz-doic nyei jauv yietv maaih nyungc horpc naaic, ndau wuov nyei mbuo maiv kangv gorngv, gem jienv gem jienv, zuqc duqv gem gau, gem mv jienv aqv, hnangv wuov benx cancer butv gau buangv nzengc aqv. Zuqc duqv mienh camv haic aqv, waaic mi'aqv, mbaang waaic mi'aqv, mbeu cuotv daaih. Lewi Sou 19 zaang 17 mingh taux 18 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, Maiv dungx yiem hnyouv nzorng meih nyei gorx-youz. Zungv oix zuqc mingh kuinx ninh weic bun ganh maiv zuqc caux ninh ndaam zuiz. 18 yiemc, Maiv dungx jaauv siouh fai nipc win ganh nyei gorx-youz. Zungv oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Weic hnangv nor yie cingx daaih jiez gorn gorngv waac taux gorngv mbuo mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv horpc zuqc maaih win-wangv caux haaix dauh ndaangc mbuo nzuonx seix. Dauh dauh oix zuqc zoux sung horpc caux dongh wuov mbuo maiv horpc nyei mienh. Mbuo muoz-doic naaiv Ging-Sou hatc mbuo yiem camv norm dorngx haic, heuc mv dungx nzorng mbuo nyei gorx-youz. Zungv oix zuqc mingh kuinx ninh weic bun ganh maiv zuqc caux ninh ndaam zuiz ni. Se gorngv mbuo mv mingh kuinx ninh, mbuo caux ninh ndaam jienv zuiz yiem nyei, meih hiuv nyei, meih mv zoux. Ninh maiv hiuv, ninh qiemx zuqc, mv baac meih hiuv nyei, meih mv zoux. Hnangv nor nor mbuo haih maaih buonc caux jienv ninh ndaam zuiz. 18 yiemc mbuox mbuo maiv dungx jaauv siouc. Mbuo ganh muoz-doic mv horpc, jiu-baang caux mbuo, mienh muoz-doic caux mbuo hnamv dorngx mv horpc, mv dungx jaauv siouc. Zungv oix zuqc hnamv caux zoux horpc. Ndau wuov nyei nqa'haav da'faam norm hmuangv doic se benx tiuv heh daapc, tiuv muoc ndongx nyei hmuangv doic. Ndau wuov yie ziux deix fangx bun mbuo mangc. Tiuv heh daapc, tiuv muoc ndongx nyei hmuangv doic se maaih camv nyei. Domh mienh daaux nzuonx daaih hnangv nor. Ndau wuov nyei fu'jueiv hlorpv die hlorpv maa. Die maa benx fu'jueiv, zoux fu'jueiv nyei sic bun fu'jueiv hlorpv. Benx die benx maa mv baac corc zoux fu'jueiv nyei eix leiz yiem biauv. Maaih haaix nyungc domh mienh maiv njiec lingc benx domh mienh. Domh mienh maiv hinc hatc maaz benx domh mienh. Domh mienh maiv dingc hnyouv nyei jauv hnangv benx domh mienh. Zoux eix leiz daaih corc zei gauh jiex ndaangc ndau wuov nyei, ndau wuov fu'jueiv, aengx daaux nzuonx daaih, aengx dorh fu'jueiv daaih zunc nzuih. Maaih ziex dauh domh mienh za'naaic ndortv zuqc naaiv norm qangx. Mbuo benx jienv die maa mv baac qiemx zuqc fu'jueiv hlorpv mbuo. Dongh maaih baengc maaih zeqc naanc maiv haih tengx ganh wuov deix naaic mv gorngv taux naaic. Naaiv se lengc jeiv nyei dongh wuov mv maaih jaa daaux nyei domh mienh maiv liuc leiz mbuo benx die benx maa nyei gong, aeqv, daaux nzuonx daaih fu'jueiv oix zuqc ndau wuov nyei liuc leiz dongh mbuo ganh horpc zuqc zoux nyei gong. Aeqv, za'naaic domh mienh caux fu'jueiv tiuv heh daapc, tiuv muoc ndongx, domh da'gangx mi'aqv. Domh da'gangx mi'aqv. Fu'jueiv duqv saaix mi'aqv. Fu'jueiv maaih hangh dauh, fu'jueiv maaih hatc maaz yiem biauv mi'aqv. Ndau wuov nyei die maa haaix zanc yaac benx juv maatv jienv dueiv yiem hnangv. Maiv haih ndau wuov nyei zoux haaix nyungc aqv. Weic zuqc bun fu'jueiv gunv mbuo nzengc mi'aqv. Mbuo nyei hatc maaz, mbuo nyei hnaangx dauh, mbuo bun nzengc fu'jueiv mi'aqv. Meih gorngv waac yaac gorngv mv mbui aqv. Meih gorngv ninh mbuo yaac mv muangx aqv. Aav dangh ninh mbuo corc zeiz aengx heuc domh mienh guon jienv nzuih wuov, dongh janx waac gorngv joux waac, ndau wuov nyei zungv corc gauh mv benx muangx nyei waac, yie mv oix gorngv joux waac. Maaih ziex dauh domh mienh yie gorngv nzuih naaic fu'jueiv naaic ninh mbuo za'gengh hnangv nor, ndau wuov nyei hemx domh mienh. Hemx janx waac camv gau, ninh domh mienh mv hiuv duqv ndau wuov gorngv haaix nyungc. Liuz daaih ga'nziex mv gorngv aqv, mv gorngv haaix nyungc gauh longx. Gorngv daaih aav dangh ninh daaih longc janx waac daaih hemx yie, gorngv naaiv gorngv wuov nyei, yie maiv hiuv duqv haaix nyungc naaic. Ninh gorngv nyei jauv yie mv bei, yie gorngv ninh hiuv nyei, dangh ninh gorngv yie mv hiuv. Za'naaic weic doz mi'aqv. Benx domh mienh nyei mienh oc, mbuo oix zuqc benx hiuv duqv jauv, mbuo oix zuqc benx mingh ndaangc dorh jauv, caux maaih kuv nyungc zeiv bun ndau fu'jueiv. Ih jaax hnoi domh mienh maaih deix hatc fu'jueiv mv njiec, fu'jueiv mv muangx se weic zuqc mbuo bungx ndortv mbuo benx domh mienh nyei gong. Norm hnaangx dauh naaic mbuo bungx ndortv mi'aqv. Mbuo bungx ndortv mienh fu'jueiv nzipc daaih liuz nor, mbuo aqc duqv zorqv nzuonx aqv. Hinc maiv benx nyei nyungc zeiv. Maaih deix mbuo haih hinc mv benx nyei nyungc zeiv bun fu'jueiv buatc se maiv gunv ziangh hoc. Domh mienh yiem Meiv Guoqv deic-bung, yiem mbuo deic-bung yaac jienv nyei lorqc. Ziangh hoc naaic yiem mbuo deic-bung zungv corc ndau wuov nyei maaih jienv nyei jauv. Lungh ndorm jai-nqaaix benx mbuo nyei ziangh hoc, oix zuqc jiez sin liuc leiz gong-bou. Maaih mv baac maaih deix domh mienh qaqv buov in, ndorm zinh ndorm muonz qaqv buov in, daaih aengx gaav zaeqv camv-camv nyei, aengx aapv fu'jueiv mingh maaic gong tengx ninh mbuo jaauv ninh mbuo nyei zaeqv. Maiv haih longc ziangh hoc. Yiem Meiv Guoqv deic-bung fih hnangv nyei. Se gorngv haaix dauh domh mienh maiv haih longc ziangh hoc, sueih ziangh hoc longc mbuo nor, mbuo za'naaic piatv yietc norm kuv nyungc zeiv mbuo haih hinc bun fu'jueiv mi'aqv. Mingh haaix caux zoux haaix nyungc yaac kungx zaih hnangv zaih hnangv. Maiv longc jienv caux ziangh hoc nyei jauv. Haaix zanc oix zoux oix zoux, mv oix zoux baac fu'jueiv buatc, ndorm zinh nziouv hmuangx ninh mbuo buatc. Se gorngv ninh mbuo buatc dongh mienh mv jienv ziangh hoc, bun TV gunv nzengc mbuo nyei ziangh hoc, bun nzaaux doic gunv nzengc mbuo nyei ziangh hoc, bun dongh wuov longc jienv nyei jauv gunv nzengc mbuo nyei ziangh hoc, buoqc zaangc nyei jauv yaac mv maaih, ndo wuov mingh zoux leiz-baaix nyei ndo wuov hnoi yaac mv jienv yaac mv gunv, ndorm muonz ndo wuov nyei dorh ndo wuov nyei hmuangv doic hoqc hiuv Ging-Sou yiem nyei fai Tin-Hungh mv deix yaac mv longc jienv. Mbuo za'naaic bungx ndortv longc jienv haic nyei ziangh hoc mi'aqv. Mbuo zuqc jienv ziangh hoc. Ih zanc yietc nyungc yie hinc oix zoux bun yie nyei i dauh guaav fun buatc nor, ninh mbuo hiuv duqv gorngv haaix zanc ong yiem ong nyei ndo wuov office guon jienv gaengh nor, bun cing gorngv norm ziangh hoc naaic ong maaih gong yaac ong mv kungx liuz aeqv, mv dungx mingh ndo wuov nyauv ong. Aav dangh ong ziangx liuz ong koi gaengh cuotv, fai buatc ong nyei gaengh naaic mv guon ndipc, koi jienv deix nyei nor, ninh mbuo qiemx zuqc ong nor gunv bieqc ong nyei ndo wuov office daaih. Yie nyei guaav fun oix zuqc ndo wuov njaaux ninh mbuo haaix zanc daaih lorz ong. Se gorngv guaav fun daaih ngaengv gaengh daaih lorz mbuo nor, yie ziouc oix zuqc dingh yie nyei ziangh hoc, dingh yie nyei gong daaih liuz aeqv, caux guaav fun gorngv waac qiemx zuqc haaix nyungc. Buatc norm gaeng yaac maiv doic aqv, heuc ong mingh mborqv aqv. Buatc norm gu'nyuoz yaac maiv doic aqv, heuc ong mingh mborqv. Se mbuo jienv ziangh hoc bun mbuo nyei fu'jueiv ninh mbuo hoqc hnangv naaic longc ziangh hoc jienv. Maiv jienv sin liuc leiz gong-bou. Maaih deix domh mienh gengh mv jienv sin liuc leiz gong-bou. Biauv waaic nzengc yaac maiv zorc, ga'nyiec miev hlang nzengc, miev siex nzengc, mbouh mboux nyei yaac maiv japv maiv liuc leiz. Wuov biauv hlopv horpc zuqc tengx jienv fioux mv baac maiv liuc leiz, aengx zunc fu'jueiv, zunc fu'jueiv fioux, zunc fu'jueiv zoux nyungc, zunc fu'jueiv, zunc fu'jueiv. Maiv jienv sin liuc leiz gong-bou zoux bun fu'jueiv mangc domh mienh mv faaux mueic. Mbuo horpc zuqc njaaux ninh mbuo, dorh jienv ninh mbuo, bun jienv yietc nyeic ninh mbuo, paaiv gong bun ninh mbuo zoux liuz ninh mbuo zuotc ei naaic mingh. Mv baac mbuo ganh mbuo yaac mv zoux yietc nyungc. Liuz aeqv, kungx aapv fu'jueiv zoux hnangv. Hnangv nor mbuo za'naaic benx ndo wuov maiv jienv sin liuc leiz gong-bou nyei mienh. Mienh muoz-doic, meih mbuo samx mangc maaih deix mienh naaic ninh mbuo maaih zingh nyeic longx gauh, mbuo dauh longx gauh, mingh tengx mienh zorc mienh nyei biauv, tengx mienh liuc leiz ziex nyungc, mingh tengx Janx gomv biauv, zoux gong ga'nyiec. Ninh mbuo ganh nyei biauv-ngorh naaic moss buangv nzengc, gu'nyuoz biauv naaic ndo wuov tong ziex norm dorngx, njongc tong kuotv ziex norm dorngx, mv mbiev mv zorc mv liuc leiz. Maaih buo dauh nyei cuotv mingh zoux ziex nyungc gong longx gauh, tengx ganh dauh zornc zinh zornc nyaanh longx gauh, ganh nyei biauv waaic. Mbuo maiv jienv sin liuc leiz gong-bou. Maaih deix haih benx maiv gunv sic. Mv gunv haaix nyungc aqv. Da'faanh mbuo duqv mbuo nyei lui-houx buang sin duqv nyanc duqv hopv liuz gaux aqv, mv gunv haaix nyungc. Wuov yietv oix cuotv wuov naah nor, zorqv ndo wuov nyei lui-houx siang, nyei lui-houx nzueic nyei daaih zuqv jienv. Cuotv wuov naah mingh mienh buatc mbuo gengh ndo wuov zorng-zuqv sung gau. Aav dangh nzuonx biauv mingh forqv forqv nyei, ndo wuov nyei ziex nyungc mv gunv, mv liuc leiz mv gunv haaix nyungc, ga'naaiv longc haaix guangc haaix, longc haaix guangc haaix, faeqv naaiv faeqv wuov nyei, fu'jueiv buatc fu'jueiv hiuv nzengc. Mv gunv sic, maaih deix mbuo mv gunv sic nyei jauv, zoux bun ndo wuov mv maaih longx nyei kuv nyungc zeiv bun ndo fu'jueiv zuotc. Se gorngv fu'jueiv buatc hnangv nor, ninh mbuo hlo yiem naaic nyungc ndo wuov yiem lamz cuotv daaih nor, ninh mbuo daaih hnangv naaic ziangh ninh mbuo nyei maengc hnangv. Maaih dauh baav haih tiuv nyei lorqc, mv baac gauh camv naaic ninh mbuo mv haih tiuv. Se maaih deix maiv maaih gapv-jaaix. Ninh mbuo benx mbiungc hlo gan mbiungc, nziaaux hlo gan nziaaux nyei mienh, mv dingc haaix nyungc gapv-jaaix bun ganh, yaac mv dingc haaix nyungc gapv-jaaix bun hmuangv doic. Se gorngv mbuo mv dingc gapv-jaaix weic mbuo ganh, liuz nor mbuo mv haih dingc gapv-jaaix weic ndo wuov ganh dauh aqv. Kungx mingh guen taux mienh nyei sic. Naaiv nyungc domh mienh naaiv ninh mbuo, ndo wuov fai nyungc hmuangv doic ndo wuov kungx mingh guen taux nyei, ganh dauh maaih haaix nyungc mbuox taux nor, siepv nyei gaanv jienv mingh tengx mi'aqv. Ndo wuov maaih haaix nyungc ga'nyiec nyei mbuox taux nor, mbuo gaanv jienv mingh tengx mi'aqv. Mbuo ganh nyei guangc jienv huaang-huaang, guangc jienv waaic-waaic wuov. Mbuo ganh nyei fu'jueiv qiemx zuqc mv baac maiv liuc leiz, daaih ganh dauh nyei nor, mbuo haiz mingh duqv siepv nyei. Maaih deix cui maiv horpc nyei za'eix. Maaih deix domh mienh cui fu'jueiv benx longc maiv horpc nyei za'eix. Eix leiz se hnangv ndo wuov nyei nouz mienh, butv qiex, butv qiex henv, Maaih deix domh mienh ndau wuov nyei butv qiex bun fu'jueiv, maaih deix i hmuangv butv qiex bun doic daaih, beuv beuv leuh leuh nyei, ziex hnoi ziex muonz mv gorngv waac, fu'jueiv buatc ndau wuov nyei oix die maa daaih zoux horpc, ndau wuov zungv longc ziex nyungc za'eix daaih bun die caux maa haih zoux horpc, mv baac die maa maiv kangv zoux horpc. Hnangv naaic hnangv nor fu'jueiv ndau wuov maiv lamh dorngx kaux. Fu'jueiv kouv, fu'jueiv maiv lamh dorngx kaux. Maaih dauh baav mienh naaic butv qiex liouc gau, butv qiex siepv gau. Ninh mbuo longc butv qiex nyei jauv benx yietc nyungc hatc maaz hatc ganh dauh. I hmuangv gu'nyuoz naaic maaih deix naaic longc ga'qiex, butv ga'qiex daaih hatc doic. Liuz naaic fu'jueiv buatc hnangv nor, fu'jueiv yaac ei jienv naaic zoux. Diex hnoi ninh mbuo dorng jaa daaih nor, ninh mbuo oix hatc duqv ninh mbuo nyei cai-doix njiec nor, ninh mbuo ziouc hnangv nor butv qiex. Maaih deix ndau wuov maaih im nyei hnyouv, im bun doic, mv kangv guangc zuiz bun doic. I hmuangv gu'nyuoz gengh meih ndau wuov nzorng gau yie, yie nzorng gau meih, mv baac maiv haih leih doic weic zuqc yie qiemx zuqc meih nyei zinh nyaanh tengx, meih yaac qiemx zuqc yie nyei zinh nyaanh tengx. Mbuo zuqc tengx qiemx zinh qiemx nyaanh daaih ndau wuov nyei zaangv biauv bun biauv-jaax bun douh-jaax. Se gorngv bun ndau wuov nyei meih ganh yiem yie ganh yiem nor, ndau wuov mv haih yiem mv jiex. Yiem hnyouv gu'nyuoz naaic nzorng gau, meih gengh youx gau yie, yie youx gau meih. Bun nqoi lungh muonz naaic ndau wuov nyei meih ganh bueix qongx gin, yie ganh bueix qongx gin, mv juangc coux bueix. Benx norm hmuangv doic, ga'hlen mienh daaih laaic gorngv mbuo benx i hmuangv. Mv baac yiem biauv gu'nyuoz naaic ndau wuov nyei meih nzorng yie, yie nzorng meih. Meih zungv oix buatc yie, yie zungv oix buatc meih. Maaih deix baac baac lorz gong daaih simv. Maaih deix i hmuangv baac baac lorz gong simv doic, maiv oix buatc doic. Ninh baac baac lorz gong daaih ndau wuov nyei ziangh hoc daaih zoux bun ninh taux biauv nyei ziangh hoc yie mingh mi'aqv, fai ninh mv gaengh taux yie mingh mi'aqv. Maaih deix hnangv nor, ndau wuov nyei benx i hmuangv bun ga'nyiec nyei mienh hnangv nor buatc, mv baac yiem gu'nyuoz mv zeiz mi'aqv. Mbuo mangc deix taux i ziex nyungc haih tengx duqv nyei za'eix. Se gorngv mbuo benx juqv nyungc mv deix ndau wuov hmuangv doic, benx caa zuqc gapv-jaaix nyei hmuangv doic nor, maaih nyungc baav za'eix mbuo haih dorh daaih longc. Ndaangc haih tiuv fai haih zorc haaix nyungc maiv benx nyei nzungh, fai janx waac heuc the root cause. Nyungc-nyungc naaic ninh maaih nzungh nyei. Nyungc-nyungc ninh maaih nzungh benx cuotv cui cuotv. Tin-Hungh maaih yietc nyeic, Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, Tin-Hungh longc cong-mengh zeix daaih. Liuz Tin-Hungh zeix daaih nyei baamh mienh naaic ninh maaih yietc nyeic nyei yiem Aa^ndam Haawaa daaih. Mbuo buatc ndiangx, buatc miev, buatc ga'naaiv-zuangx, nyungc-nyungc ga'naaiv-zuangx ninh zuqc maaih nzungh. Mv maaih nzungh naaic ninh maiv haih ziangh, maiv haih cuotv. Nyungc-nyungc ninh maaih nzungh nyei. Ndau wuov mbuo baamh mienh zoux nyei sic, mbuo zoux nyei zuiz yaac maaih nzungh nyei. Haaix dauh mienh zoux nyei zuiz mv haih dingh naaic, ninh mbuo zuqc mangc gaax haaix nyungc benx ninh nyei nzungh. Haaix nyungc benx ninh nzungh cui jienv ninh oix loc ndau wuov zoux naaic nyungc zuiz mv haih dingh. Cingx daaih maaih deix naaic mbuo zieqv mv duqv mbuo ganh, mbuo mv hiuv duqv mbuo ganh haaix nyungc benx ndau wuov zuiz nyei nzungh, mbuo zuqc mingh lorz dongh wuov ninh mbuo haih tengx zaah nyei mienh tengx mbuo zaah. Hnangv mbuo buonv-sin maaih baengc, mbuo mv hiuv duqv gorngv haaix nyungc zoux bun mbuo maaih baengc, kungx haiz butv juangv butv juangv butv juangv hnangv, mbuo zuqc mingh lorz ndie-sai. Ndie-sai zuqc tengx mbuo zaah mangc gaax haaix nyungc zoux bun mbuo butv juangv. Nyungc-nyungc ninh maaih ninh nyei nzungh nyei. Se gorngv mbuo yietv lorz buatc ninh nyei nzungh nor, mbuo ziouc jiez gorn haih zorc. Mv baac maaih deix lorz buatc ninh nyei nzungh daaih hiuv duqv gorngv dongh mv deix nzungh naaiv cui yie zoux cuotv mv deix sic, mv baac maiv hiuv nyei, mv kangv zoux, mv kangv dingh. Nyungc baav za'eix mbuo haih longc se da'yietv, zieqv duqv mbuo ganh, zieqv duqv douh zong nyei zuiz. Mbuo baamh mienh lengc jeiv nyei mbuo ndau wuov zaangc mienv nyei mienh fai mbuo buoqc zaangc ganh nyungc zienh daaih naaic, mbuo zuqc bieqc hnyouv taux douh zong nyei zuiz. Douh zong nyei zuiz naaic maaih ziex nyungc haih linh jienv daaih. Mv gunv mbuo sienx Tin-Hungh, zeiz nyei Tin-Hungh guangc nzengc mbuo nyei zuiz mi'aqv. Mbuo sienx Yesu nyei ziangh hoc Tin-Hungh guangc nzengc mbuo nyei zuiz mi'aqv, mv baac douh zong nyei zuiz haih gan jienv mbuo daaih. Nyungc zeiv se gorngv diex benx ndau wuov hienx sieqv henv nyei mienh, ninh ndau wuov nyei yietc dauh naaic ndau wuov nyei liouc guenx naaic nyungc zuiz. Dingh hnoi ninh nyei dorn buatc ninh nyei die kungx guangc jienv ninh nyei maa mingh nziaauc, mingh nziaauc sieqv, mingh gan dauh gan dauh gan dauh, ninh nyei maa yietc joux yaac gorngv mv duqv. Ninh maa mv maaih leiz gorngv yietc joux bun ninh nyei maa. Se gorngv ninh nyei dorn hnangv nor buatc jienv daaih naaic, mv gunv ninh sienx Tin-Hungh daaih, ninh yaac aqc duqv borngz maiv hingh ninh norm douh zong zuiz. Maaih ziex dauh haih ndortv njiec. Maaih deix buov in, maaih deix hopv diuv, maaih deix zoux ziex nyungc. Mv zeiz mbuo ganh zoux, mv baac zinh ndaangc domh mienh diex maac ong-gux zoux nyei zuiz, mbuo ndo wuov maiv haih borngz mv hingh. Mbuo haih ndo wuov nyei sienx Tin-Hungh daaih mv baac haih ndortv njiec naaiv nyungc zuiz nyei. Hnangv nor zuqc zieqv duqv mbuo douz zong nyei zuiz maaih haaix nyungc zuiz. Da'nyeic, nyiemc cuotv daaih. Mbuo zuqc zieqv duqv naaic se ninh nyei nzungh, lorz buatc ninh nyei nzungh daaih. Da'nyeic oix zuqc nyiemc cuotv daaih. Ging-Sou gorngv haaix dauh yiem ninh nyei nzuih nyiemc cuotv daaih bun Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc guangc bun wuov dauh. Da'faam, tiuv dongh wuov mbuo zoux guenx nyei jauv, dongh wuov mbuo zoux guenx mv baac mv benx wuov, dongh wuov mbuo zoux guenx nyei sic, zoux gau guenx mi'aqv. Ziex hnyangx aqv, zoux daaih duqv 10 lengh 20 lengh hnyangx aqv. Mbuo zoux gau guenx mi'aqv, mbuo zuqc tiuv naaic. Tiuv naaic aqc nyei oc. Mbuo zoux guenx dongh mbuo tiuv nyei jauv naaic aqc nyei, mv baac haih tiuv duqv nyei, haih zorc duqv nyei. Ging-Sou mbuox mbuo yiem Gaa^laa^tie hnangv nor gorngv, Yie gorngv nyei eix leiz se hnangv naaiv, dongh oix zuqc nzipc die nyei jaa-dingh wuov dauh dorn, hnyangx-jeiv lunx nyei ziangh hoc ninh zoux nouh, ninh zoux nouh gauv fih hnangv nyei. Maiv ganh nyungc. Maiv gunv yietc zungv jaa-dingh benx nzengc ninh nyei, hnyangx-jeiv lunx nyei ziangh hoc ninh yiem goux ninh nyei, yiem goux ninh caux goux jaa-dingh wuov deix mienh nyei buoz-ndiev zuov ninh nyei die dingc daaih nyei ziangh hoc taux. Maaih deix ninh mbuo caux domh mienh mv horpc daaih liuz nor, ninh mbuo hiuv duqv gorngv domh mienh nzuonx seix nyei ziangh hoc ninh mbuo duqv domh mienh nyei ga'naaiv. Maaih domh mienh maaih jaa-dingh longx liuz nor, ninh mbuo za'naaic kungx zuov jienv nzipc naaic nyungc hnangv. Kungx zuov jienv nzipc naaic nyungc hnangv. Ninh mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo caux domh mienh zoux deix baav bun domh mienh longx hnyouv a'hneiv liuz, setv mueiz daaih duqv domh mienh nyei fuqv-buonc. Dongh naaiv nyungc nyei eix leiz, dongh naaiv nyungc nyei fangx zeiv yaac mv tengx mbuo. Hnangv naaic mbuo zuqc zieqv duqv gorngv mbuo baamh mienh, mbuo maaih dorngx mbuo oix zoux longx mv baac mbuo zoux mv duqv. Maaih qangx mbuo gengh bungx ndortv. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih zeiz nyei, mbuo nyei zuiz Tin-Hungh guangc liuz aqv, mv baac maaih nyungc baav mbuo corc borngz mv hingh. Hnangv naaic, tov ih hnoi nyei Ging-Sou bun mbuo jangx taux mv deix juqv nyungc, juqv nyungc ndo wuov dongh mbuo haih buangh zuqc yiem jienv mbuo nyei maengc liuz zoux bun mbuo hmuangv doic mv maaih horpc fim dongh eix. Yietc nyungc hmuangv doic se benx nyiex zuqc wuon-baengc nyei hmuangv doic. Se gorngv mbuo benx nyiex zuqc wuon-baengc nyei hmuangv doic nor, mbuo dingh njiec, dingh njiec. Domh mienh diex maac zoux mv benx nyei jauv, muoz-doic zoux mv nyei jauv, liuz wuov mbuo hiuv duqv gorngv naaiv benx yietc nyungc hieh baengc fai wuon-baengc haih linh jienv mingh, mbuo ganh dingh, mbuo ganh dangx, mbuo ganh dingc hnyouv daaih mbuox Tin-Hungh, tengx yie dangx mv deix jauv, dangx mv deix sic, dangx mv deix zuiz, yie ganh yie mv maaih qaqv, tov Tin-Hungh tengx. Da'nyeic, se gorngv mbuo ganh mbuo benx zuqc ndo wuov nyei zuqc diux kuangx jienv nyei hmuangv doic nor, mbuo ndo wuov tov Tin-Hungh tengx mbuo haih zorqv ndutv mv norm diux mingh. Mv dungx ndo wuov nyei benx naaiv kuv diux ndoh jienv mbuo. Fai maaih deix mbuo koi qangx bun seix zaangc nyei jauv benx diux ndoh mbuo, benx ndo wuov seix zaangc nyei aapv eix benx diux kuangx jienv mbuo. Sienx Tin-Hungh daaih za'naaic maiv haih hlo. Maaih deix mbuo haih benx ndo wuov nyei maiv haih ndaix nyei norqc. Se gorngv mbuo nyei fu'jueiv ninh hlo dorng jaa, mbuo benx domh mienh, bungx nqoi ninh mbuo, tengx ninh mbuo a'hneiv nyei orn jaa bun ninh mbuo, mv dungx mingh nyauv ninh mbuo, mv dungx mingh ndo wuov nyei aengx dorh ninh mbuo daaih zoux mbuo nyei fu'jueiv ndorm muonz zunc nzuih. Liuz se gorngv mbuo benx naaiv nyungc fu'jueiv, mbuo yaac oix zuqc hoqc ndaix aqv, oix zuqc hoqc zoux banh zeic. Se gorngv mbuo benx houx norngc kuangx gaengh mbaeqv nyei mienh, mbuo zuqc ndo wuov dingh njiec daaih hlo benx domh mienh. Mv dungx mingh la'nyauv domh mienh haic, mv dungx mingh zoux siqv domh mienh haic. Domh mienh yaac mv dungx ba'laqc oix jaau haic fu'jueiv. Liuz aeqv, tengx jienv ninh mbuo hlo benx domh mienh, benx diex benx maac, benx ong benx gux. Se gorngv mbuo ndortv zuqc faam-gorqv zuonx, ndo wuov hmuangv doic, meih ndo wuov nyei maaih haaix nyungc yaac gamh nziex mv mbuox doic, mv baac taux ganh dauh mingh ngopv, ngopv wuov dauh, ngopv wuov dauh, ngopv wuov dauh, mbuo muoz-doic gu'nyuoz aeqv, mv horpc zuqc dorh mingh ngopv bun doic. horpc zuqc zueiz jienv gorngv horpc, horpc zuqc ndo wuov laanh, laanh zorc laanh. Liuz aeqv, da'luoqc se tiuv muoc ndongx, tiuv heh daapc. Se gorngv mbuo duqv caux mbuo nyei fu'jueiv tiuv muoc ndongx, tiuv heh daapc, tov Tin-Hungh tengx jienv bun mbuo fingx daaih. Liuz aeqv, domh mienh daapc domh mienh nyei heh, domh mienh ndongx domh mienh nyei muoc, fu'jueiv ndongx fu'jueiv nyei muoc, daapc fu'jueiv nyei heh. Hnangv Ging-Sou paaiv bun mbuo nor, gorqv-mienh yiem gorqv-mienh nyei dorngx sung nyei. Buoz-ndoqv dorn mv dungx mingh nzaeng buoz-ndoqv nyeiz nyei dorngx yiem. Buoz-ndoqv ndaauv mv dungx mingh nzaeng buoz-ndoqv zeic nyei dorngx yiem. Tin-Hungh mbenc bun mbuo yiem haaix mbuo yiem wuov. Liuz yiem jienv wuov, meih liuc leiz meih nyei gong-bou, yie liuc leiz yie nyei gong-bou. Mv dungx kungx ndo wuov zuov ganh dauh, zuov ganh dauh, zuov ganh dauh. Gorngv taux nyei za'eix, gorngv taux nyei za'eix se yie buo nyungc za'eix. Da'yietv, zieqv duqv ndo wuov nyei douh zong nyei zuiz. Zieqv duqv douh zong nyei zuiz, liuz aengx zieqv duqv mbuo ganh zoux dorngc nyei zuiz. Da'nyeic, nyiemc cuotv daaih. Da'faam, zorqv banh zeic tiuv aqv. Tiuv dingh njiec dangx njiec dongh wuov mbuo zoux guenx nyei jauv, zoux daaih mv tengx mbuo ganh yaac mv tengx mbuo hmuangv doic. Nor se mbuo ih ndorm mbuo gapv jienv mangc nyei ndo wuov hoc dauh se njiec nzengc mbuo naaiv. Nor mbuo jiu-baang mbuo oix gapv jienv daux gaux weic, jiex daaih norm leiz-baaix mbuo daux gaux weic mbuo nyei jiu-baang lengc jeiv nyei weic baengc nyei jauv. Ih zanc mbuo yaac hiuv duqv gorngv baengc daaih hiaangx jienv mingh nyei. Mv nyungc baengc ninh maiv nyaiv mbuo, mv nyungc baengc ninh maiv gunv mbuo, mv nyungc baengc ninh ndo wuov nyei buangh haaix dauh ninh gengh zoux doqc zoux cunv bun wuov dauh, ei ninh nyei gong zoux, zoux jienv mingh. Mienh camv maaih ziex dauh ninh mbuo dorh mv kang wuonh baengc daaih hnamv taux camv nyungc nyei. Mv baac bun mbuo longx-longx mangc, mienh muoz-doic, naaiv kang wuonh baengc zeiz nyei benx yietc nyungc flu, benx yietc nyungc virus. Zien-zien daix mienh camv jiex zungv mv zeiz COVID-19. Yiem lungh ndiev daix mienh camv jiex nyei baengc naaic zuiz. Zuiz daix mienh camv jiex yiem lungh ndiev, mv zeiz COVID. Ih zanc naaiv mbuo za'naaic qaqv zorqv ndo wuov COVID daaih gamh nziex, qaqv zorqv COVID daaih zoux bun lungh ndiev lunc nzengc, gamh nziex nzengc, ndo wuov nyei hungh jaa ziex norm ziex norm deic-bung lunc nzengc. Mv baac mbuo la'kuqv jangx taux zuiz. Zuiz corc zeiz gauh hiaangx, zuiz zoux bun lungh ndiev mienh daic gauh camv jiex yiem jiez gorn daaih taux ih zanc. Zuiz zungv corc gauh hiaangx gauh henv COVID. Mv baac mbuo za'naaic maiv mingh hnamv taux naaic, mv jangx taux naaic, kungx mingh mangc jienv COVID, COVID liuc leiz, bungx ndortv zuiz, zuiz hiaangx. Zuiz caux jienv COVID juangc jauv yangh, hiaangx jienv faaux. Hnangv naaic mbuo oix tov Tin-Hungh tengx bun mbuo jiu-baang. Mv lauh naaiv mbuo bieqc siang-hnyangx, loz-hnyangx gengh aqc haic bun mbuo. 2020 gengh aqc haic bun mbuo lungh ndiev mienh. Liuz mbuo oix juangc jienv tov Tin-Hungh dorh mbuo jiu-baang ndo wuov nyei haih setv mv norm ndo wuov hnyangx-ndiev, dongh benx jienv COVID wuov deix, tov Tin-Hungh tengx ninh mbuo buonv-sin henv, tengx ninh mbuo wangc siangx, bun ninh mbuo haih gaanv jienv longx siepv daaih. Dongh mv benx wuov deix, mbuo tov Tin-Hungh dangv jienv mbuo mienh muoz-doic jiu-baang doic, bun mbuo gengh haih simv duqv cuotv, haih piatv duqv cuotv. Liuz aeqv, mbuo a'hneiv buangv hnyouv buangv eix nyei yaac maaih orn-lorqc nyei houc Yesu cuotv seix nyei zipv. Ih zanc naaiv kungx maaih yietc nyungc qiex, yietc nyungc nziaaux, yietc nyungc ndo wuov nyei, hnangv janx waac gorngv, ndo wuov nyei spirit, zoux bun mbuo haiz maaih lamh hnamv. Mbuo baamh mienh qiemx zuqc maaih lamh hnamv. Dauh dauh qiemx zuqc maaih lamh hnamv. Maaih lamh hnamv bun daaih Yesu njiec baamh gen cuotv seix daaih. Ih zanc Christmas nyei spirit benx nduqc nyungc qiex yiem ziex norm mungv ziex norm saengv. Mbuo muangx วิทยุ haiz janx bungx nzung, ndo wuov mbuo ndo wuov nyei, maaih deix ninh mbuo jiez gorn zorng ninh mbuo nyei biauv, lungh muonz mbuo niouv cie jiex mingh jiex daaih, buatc janx an dang la'haaix zorng ninh mbuo biauv. Dongh naaic tengx bun mbuo haiz corc zeiz haiz orn-lorqc nyei, haiz maaih lamh hnamv nyei, weic zuqc Yesu duqv cuotv seix daaih, maaih lamh hnamv Yesu juix bun mbuo daaih. Hnangv nor mbuo yietc zungv jiez sin daaih liuz mbuo gapv hnyouv daux gaux oc. Gapv hnyouv daux gaux ndo wuov nyei, aengx guv jienv daux gaux weic mbuo nyei jiu-baang. Daux gaux weic mbuo nyei jiu-baang, dongh wuov gamh nziex maaih baengc hoic caux zuqc ndortv maengc wuov deix, tov Tin-Hungh zorc ninh mbuo nyei hnyouv, tov Tin-Hungh orn ninh mbuo hmuangv doic, dongh mbuo longx wuov deix, mbuo gengh qiemx zuqc Tin-Hungh beu jienv mbuo jiu-baang doic mv dungx buangh. Liuz daux gaux weic mbuo nyei deic-bung, bun ndo wuov yietc zungv haih mbuoqc ndo wuov nyei Tin-Hungh nyei leiz, yaac ndo wuov nyei mbuoqc hungh jaa nyei leiz. Mbuo gapv hnyouv daux gaux. Zaangc Diex, yie mbuo yietc hnoi jiex yietc hnoi, yietc muonz jiex yietc muonz, yietc hlaax jiex yietc hlaax, yie mbuo bangc meih, kaux meih hnangv. Meih bun njaaux yie mbuo tauv, bun mba'hnoi yie mbuo ziux njang, dorh yie mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung daaih, bun yie mbuo mv zuqc ngorc, mv zuqc nqaatv. Yie mbuo maaih nyanc maiv hingh, hopv mv zienx. Yie mbuo duqv longx nyei jauv camv haic, mv baac yie mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Yie mbuo la'kuqv taux yietc nyungc hieh baengc, yietc nyungc wuon-baengc dongh hoic yie mbuo nyei ziangh maengc, se mv zeiz kungx COVID, mv baac zuiz, zuiz hiaangx hoic yie mbuo baamh mienh camv haic. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx yie mbuo fingv yie mbuo dauh dauh yiem mv norm qangx, bun yie mbuo jiu-baang souv wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh. Mv gunv naaiv kang COVID baengc hiaangx jienv daaih, maaih deix zuqc ndortv maengc, maaih deix zuqc benx baengc kouv, bueix jienv ndie-sai biauv weic baengc hoic. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo bangc Zaangc Diex nyei domh qaqv fingv lungh ndiev, fingv jien-fouv, fingv hungh diex, fingv hungh maac, bun dauh dauh hiuv duqv gorngv dauh dauh haih zuqc COVID baengc, COVID baengc haih zorqv yie mbuo nyei maengc, mv baac bun yie mbuo gauh jangx zuqc gauh gamh nziex se zuiz. Zuiz mv daan zoux hoic yie mbuo nyei ziangh maengc hnangv, haih zoux hoic yie mbuo nyei lingh wuonh, nqaeqv jienv yie mbuo mv duqv caux Tin-Hungh. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh bun nyungc-nyungc benx cuotv daaih doix dongh Tin-Hungh yiem tin-dorngh dingc daaih nyei za'eix oc. Ziouv aac, bun jiu-baang doic maaih baengh orn wangc siangx yiem mv norm qangx. Dongh maaih baengc wuov deix Tin-Hungh zorc ninh mbuo. Dongh wangc siangx wuov deix tov Ziouv Tin-Hungh nqaeqv jienv dangv jienv ninh mbuo, mv dungx bun ninh mbuo buangh. Yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo jiu-baang maaih deix mienh gox mienh maaih mba'nziu nyei baengc, maaih ndo wuov piom nyei baengc, maaih deix maaih hlan nyei baengc, maaih nyutc zeiv nyei baengc, maaih deix maaih nziaamv nyei baengc, maaih deix maaih buonv-sin mv wangc siangx nyei jauv camv nyei, maaih deix nzauh gamh nziex daaih zoux bun ninh mbuo aengx jaa ninh mbuo nyei baengc ziex nyungc benx cuotv. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo zorqv yie mbuo nyei gamh nziex juix bun meih. Yie mbuo zorqv yie mbuo maiv lamh hnamv nyei dorngx juix bun meih, weic zuqc meih benx yie mbuo maaih lamh hnamv nyei Ziouv. Ih zanc mv maaih haaix nyungc bun yie mbuo maaih lamh hnamv aqv, mv baac yie mbuo jangx taux Ziouv Yesu njiec baamh gen daic div yie mbuo mi'aqv. Yie mbuo maaih lamh hnamv se yiem meih. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh zorc jiu-baang mienh muoz-doic nyei hnyouv, zorc mienh muoz-doic jiu-baang nyei lingh wuonh, bun dauh dauh lingh wuonh wangc siangx nyei oc. Yie mbuo dor-ziec meih, ceng meih, taaih meih, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ok, duqv dangh oc, wuov ceng maaih deix waac oix juix bun mbuo. Wuov mbuo lengc deix nyei nor ganh zoux wuov zunh bungx nyei jauv aqv. Wuov mv duqv gorngv ndaangc nor, mv baac mv benx nyungc aqv. Wuov bun mbuo yietc nyungc bun mbuo jangx jienv. Taux a'jang mbuo